Golisa. Pukawa. Clark Golisa versus Terence Napat. Si Clark. Clark first, second Terence Napat, third Janjan Adlawan, fourth Galicia, fifth Clinton. Ay kanom si Real Eroho. Clark gihapon ako na gisundan ni Terence Napat. Pinakbakay Oscar versus Wiggy. Still leading Clark Golisa. Grabe mang liko bay, murag mga buang. Clark Golisa. Golisa gyapon. Maura gyapon ang posisyon. Clark Golisa first, second Terence Napat, third Janjan Adlawan, fourth Galicia, and fifth Clinton Golisa. Grabe kabog. Kayo ang ilang binagbakay. Grabe si Clark Mulikoy. Maklaro way na usab sa posisyon. Wala sa gapon anak ko na Terence
Grabe si Clark eh. Grabe po kabog. Grabe din na maklaro. Kakilok tanahon sa berm. Kitik kita po si Terence. Overjump. Grabing bakbakan na yun bay. Sikit kayo ang duha. Pero si Clark ihapon na naguna. Hapit na si Piat si Terence. Grabe ka. Kangilo tanawon sa berm. Clark Golisa followed by Terence Napat. Ay! Nasipyat si Clark. Ay, gani, naka-recover. Ay, nilapaw si Clark. Uy! Nasudlan yan si Clark. Ay. Nasudlan yun. Si Terence na naguna. Sikan na lang si Clark. Pero grabe sikit ra kayo ba eh. Oh. Champion Terence Napat, second Clark Golisa. Third Janjan Adawan, fourth Galicia. And fifth Clinton Golisa, sixth Trail Ero.